Mae Gwerin Gwallgo yn gwrs sydd yn cael ei redeg gan trac, sef y sefydliad sy'n datblygu traddodiadau Gwerin Cymru. Mae Gwerin Gwallgo hefyd yn gwrs i bobl ifanc 11 i 18 oed, felly mae'n gyfle iddyn nhw ddod ar y cwrs mwyn trio mas pethau newydd, ond hefyd datblygu sgiliau sydd gyda nhw'n barod, neu lle'n chwarae offeryn, dawnsio neu canu. Mae cwrs fel Gwerin Gwallgo yn bwysig tu hwnt, dwi'n meddwl. Mae'n rhoi cyfle i bobl ifanc sydd ar un diddordebau cerddorol i ddod at ei gilydd ac i gael cyd chwarae, i ddysgu a hynny mewn awyrgylch hwyliog a chartrefol. Maen nhw'n gwneud lot o gyfeillion o ffrindiau hefyd. A cael nhw ddylanwadau cerddorol gwahanol a gobeithio mynd adra efo chydig bach mwy o hyder yn be maen nhw'n gwneud hefyd. Felly mae dosbarthiadau clocsio yn digwydd yma, a mae 2 dosbarth clocsio gyda ni eleni. Mae Hugh Williams yn rhedeg y dosbarth canolradd a hefyd Bethan Rhiannon yn wneud y clocsio uwch. Yna mae Gwerin Gibbard yn wneud dosbarth telen ar y cwrs. Mae dosbarth sodd grwth a pib gyda ni, a mae Jordan Price Williams yn rhedeg y dosbarth yna. Yna mae'r dosbarth canu gyda Branwen Half Williams. Rhys Morris sydd yn wneud y dosbarth gitar eleni. Mae gyda ni 2 dosbarth ffidil ar y cwrs. Mae Neirin yn dysgu'r dosbarth canolradd a wedyn ni Ollie Wilson-Dixon sydd yn dysgu'r dosbarth uwch. Wel, yn gyffredinol ni'n jyst yn dysgu mwy o lawon. Leni, ni'n dysgu mwy am sut i gyfeilio a sut i roi mwy o addurniadau. Yn dosbarthiad cello, ni'n ddysgu llawer o tunes, a hefyd sut i gyfeilio a chops a cordiau hefyd. Yn y dosbarthiadau telyn, dyn ni wedi bod yn canolbwyntio ar dysgu alawon newydd, gan gynnwys alawon traddodiadol Cymreig a'r alawon dyn ni'n mynd i fod yn chwarae yn y band mawr ac yn y cyngerdd ar ddiwedd yr wythnos. Fi'n dod i wneud fi'n dod i dysgu pethau newydd am Gwerin Cymru a fi'n licio'r tunes sy'n cael ei war yma. Dyn ni ar fin mynd mewn i'r neuadd rwan, dyn ni'n ymarfer ar gyfer y band mawr. Cyfle yna pawb yn Gwerin Gwallgo yn cael dod ynghyd er mwyn chwarae darn o gerddoriaeth efo'n gilydd. Un o uchafbwyntiau'r wythnos yn fy marn i, os dwi'n cael clocsio a chwarae'r delyn mewn un darn. Mewn â ni! Yn anffodus, mewn rhai ardaloedd y Gymru, mae bobl ifanc fel fi sydd yn mwynhau y traddodiadau Gwerin yn gallu bod yn bryn. Felly mae cael dod yma i Gwerin Gwallgo a jyst cwrdd a llwyth o bobl ifanc gyda'r un diddordebau chi o bob gwr o Gymru, jyst yn brofiad fyth gofiadwy a fyswn ni'n cymell unrhyw un i ddod yma. Achos ydych chi'n dysgu gymaint, ydych chi'n gwneud gymaint o ffrindiau a mae jyst profiad anhygoel.